ʻIo, ʻēmeni. Tau lotu. ʻE ʻEiki Mīsaia, ʻoku mau ʻunuʻunu mai ʻi he ʻuhinga lotu hono ono, uike ʻo e 2022. Mau fakafetaʻi ʻi homau ngaahi laumālie, ʻi heʻemau aʻusia moʻui mai. ʻIo. Te mau fakafetaʻi ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe kau mo kimautolu ʻi he feinga lotu hono ono ʻo e uike haʻamo ko ē. Mālō. Te mau lotu ia ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kaveinga lotu ʻoku tau ʻunuʻunu mai mo ia ke tau hūfia ʻi he efiafi ni. Ko e tefitoʻi kaveinga ʻoku pehē hono fakalea, ko e fāmili, tamai, faʻē, fānau, mo e makapuna. ʻOku ʻi ai leva e fakakaukau e fakafetaʻi, ʻoku pehē hono fakalea, ke tau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e fāmili kotoa pē. Fāmili ʻoʻou, fāmili ʻoʻoku. Ke tau fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi tamai, faʻē, mo e tokoua, kae ʻumaʻā e fanga makapuna. Ke tau fakafetaʻi koeʻuhi ko kinautolu kuo muʻomuʻa atu, pea mo kinautolu ʻe toki hokohoko mai ke fakamoʻui ʻa e fāmili. Lēsoni huluhulu ʻi he 72 e ngaahi Saame, veesi 18 ki he 19. Ko e konga hono ua e kaveinga ʻo e efiafi ni, ko e hūfia, ke tau hūfia e ngaahi taumuʻa langa hake mo malu ʻa e tamai mo e faʻē, ke ako lelei, mo ʻulungaanga lelei, mo falalaʻanga ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he fāmili pea mo e kāinga. Ke tau hūfia ke hoko hotau ngaahi fāmili ʻo hangē ko e fāmili ʻi Pētani. Ke lata ai ʻa e ʻEiki, koeʻuhi ke melino, mo feʻofoʻofani, mo fetokoniʻaki ʻa e tokotaha kotoa pē. Lēsoni huluhulu, 133 ʻo e ngaahi Saame, pea mo e lēsoni huluhulu hono ua, Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Sione vahe 1, pea ko e 10 ki he 13 ʻo e veesi. ʻUluaki folofola himi te tau hiva ai he efiafi ni, ko e 643 ʻo e himi. 643. Ko e himi ʻo e taʻu foʻou. ʻOiauē ʻa e ʻofa tauhi ē, he taʻu na kuo tau māvae. Lahi ʻa e ngaahi faingataʻa, lahi ʻa e feinga mai ʻa mate. Fou ʻi he afi mo e vai, naʻe fēfē ʻetau hao mai. Te u lau atu ʻa e fā, ka tau toki hiva pē ʻi he veesi fakaʻosi. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻetau moʻui hao mai. ʻIkai ke fakangata he tonu pē ia ʻene fai. Nofo pē ʻa e angahala mo e fakaʻamu mei faʻitoka. Veesi fakaʻosi. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻa ʻAtonai, ʻa e monū ʻo ha taʻu foʻou, mo e faingamālie. Kaungā fakapapau he taʻu ni ē, ke tau moʻui maʻana pē. ʻE ʻOtua Māfimafi. Taʻemahakulea hoʻo ʻAfio. He ʻoku ke taupeope atu. He ko koe pē ia ʻa e ʻOtua ʻo e fakatupu. Fakafetaʻi ai homau ngaahi laumālie he taʻu foʻou ko eni. Fakafetaʻi ki langi taupotu ʻa ʻemau kau ʻi he hikinga lotu hono ono ʻo e uike haʻamo ʻo e taʻu foʻou ko eni. ʻI heʻemau kei maʻu ha ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ke tokaimaʻananga meʻa kotoa pē. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea kuo ke mafeia ʻa e lelei hono kotoa pē. ʻEiki, ʻoku mau ʻunuʻunu mai ʻi he efiafi ko eni. Fonu fakafetaʻi pē homau ngaahi laumālie. Talu pē ʻa e kamata mei he pongipongi Mōnite ʻo aʻusia mai ʻa e houa lotu hono ono. Mo ʻemau fakafetaʻi mo hono hūfia kimautolu. Ko ia pē ko e kau angahala kimautolu ia. ʻIkai ke mau malava ha meʻa. ʻUhinga ia ʻoku mau hū tāufi atu ai ki hoʻo ʻAfio, pongipongi mo e efiafi. Haʻamo kiate koe ʻemau ngaahi fakaʻamu mo ʻemau fakanaʻunaʻu. He ʻoku fakangatangata ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ko koe ʻoku fakaleveleva pea māʻoniʻoni ʻa hoʻo meʻa ko hono kotoa pē. Tuku pē ʻEiki ke mau hūfanga atu he pekia naʻe fai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Lava ai ke huhuʻi ʻa kimautolu kotoa pē mei he toulekeleka ʻo aʻu ki he toutama. Fakafetaʻi pē homau ngaahi laumālie, ʻa hoʻo tauhi ʻi ho siasi. Lelei pē ʻa e fale houʻeiki, haʻa matāpule, tangataʻeiki, faifekau, kae ʻumaʻā e sētuata lahi, kae ʻumaʻā e sētuata mo hono tokoni. Fakafetaʻi hoʻo tauhi mai ʻa kinautolu. Taʻu kuo mau sītuʻa, fononga mai e ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻemau lea pē ia ko e ʻEiki pē. ʻOku mau kole ke fai tāpuekina mai ʻa kinautolu. ʻI he ngaahi fua fatongia kotoa pē, ʻi he fāmili, ʻi he community ʻoku mau ʻi ai pea mo e fonua. Kae ʻumaʻā ʻemau teuteu ke mau folau ʻi ho vaka ko e siasi ʻi he taʻu ko ē. ʻEiki, ʻoku mau lotu fakafetaʻi atu koeʻuhi ko siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku mau fua ola ua. Pea mo kimautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he houa lotu hono ono. ʻOku ʻi he haʻamo ko eni. Fakafetaʻi hoʻo tauhi ʻa kimautolu. Mau kole pē ke mau kei nofo atu ki ho toku mafimafi, fai homau tauhi, fai homau maluʻi, mo tataki he taʻu ko eni. ʻEiki, ʻoku mau lotu mavahe maʻa kinautolu kotoa pē naʻe siʻi moʻua, pe ʻoku kei moʻua, ʻi he fokoutua ʻa e Kōviti 19 ʻi Mafualau. Mau fakafetaʻi pē kimautolu ia ʻi he tuku mai ke mau felōngoaki mo e mahaki ko eni. ʻOku hangē ko e talanoa ʻa e punake, he te mau maʻu ai ha mālohi. He ko ʻemau fakamatala pē ia mei he kau mataotao, ʻoku nau fai homau tauʻi mo tauhi. Taimi ʻoku mau fokoutua ai he fokoutua ko eni. Pea ʻoku mau toe maʻu ai ha mālohi ange ke mau fakafepakiʻi ʻa e faingataʻa ko ē. ʻIkai ko e pehē ia ke mau ngāue kovi ʻaki, ke mau toe ō ui mai e mahaki ke mau ʻinasi ai. Ka mau fakafetaʻi pē, he ko homau makeheʻanga ia e faʻahinga ʻo e tangata. He kuo ke ngaohi kimautolu ke mau matatali mo malava ke mau mai ikunaʻi e ngaahi faingataʻa, tatau pē he sino, ʻatamai pea mo e laumālie, ka ʻi hoʻo tokoni mai maʻa kimautolu. ʻEiki, ʻoku mau lotu makehe maʻa ʻemau fānau, ʻi he kinautolu ia ʻe ko eni pea mo e kahaʻu homau ngaahi fāmili, siʻenau ako pea mo e tutupu, mo e ngāue, ke tāpuaki ʻa kinautolu. ʻEiki, ʻoku mau lotu maʻa kinautolu, mo kimau siʻi kau fakataha ʻi he maʻunga kelesi ʻo e efiafi ko eni, tuʻunga pē ko e ngaahi ʻuhinga. Tauange pē ke kei aʻu atu ʻa e toʻukupu māfimafi hoʻo ʻAfio ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, fakaʻinasi kinautolu ʻi he māfana pea mo e folofola ʻo e efiafi ko eni. ʻEiki, ko e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni mo e efiafi ko eni, Ueʻi pē kimautolu ke mau nofo maʻu ʻemau tokanga ʻi homau ngaahi fāmili. Ko e tamai pea mo e faʻē. Fanga tokoua, aʻu ki he fānau pea mo e makapuna. Kau mai hoʻo ʻAfio ʻiate kimautolu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi maʻa kinautolu kotoa pē kuo nau muʻomuʻa atu, kae ʻumaʻā kinautolu te nau toki hoko mai ʻo fai homau fakatolonga atu ʻa ʻemau nofo fakafāmili. Tuku pē ke mau momoi atu kimautolu kotoa pē mo mau hūfia ʻemau meʻa kotoa pē, ke fiefia, ke fekoekoeʻi, ke mau nofo vālelei ʻa homau ngaahi loto fale ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Pea heʻikai ke malava ia ʻe kimautolu. Ka ʻi heʻemau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke mau ʻinasi ai. He ko e lolo ke ne hanga ʻo fakanonga mo ke hanga ʻo pani kimautolu, ke mau hoko ko e kau taulaʻeiki homau ngaahi loto fale, ke mau taimuʻa ʻi hono akoʻi ʻemau fānau ʻaki hoʻo folofola, ʻi he lotu lilo pea mo e faʻa lotu ʻi he taimi kotoa pē mo e akonaki ʻaki kiate kinautolu hoʻo folofola. Ke mau kei maʻu ivi ai ʻa homau ngaahi fāmili. ʻEiki, ʻoku mau nunu mai mo e kaveinga, tefitoʻi kaveinga ʻo e efiafi ko eni. Siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, siʻomau ngaahi tokoua, e fānau pea mo e makapuna. ʻE kau mai hoʻo ʻAfio ʻiate kimautolu hono kotoa pē. ʻI he teuteu ʻemau fakahekeheka ki he vaka ʻo e siasi. Kae ʻumaʻā ʻemau fakamāʻopoʻopo homau ngaahi loto fale. ʻI he fai ʻaki ʻemau fononga ʻi he taʻu ko eni. ʻEiki, ʻoku mau momoi atu ʻa kimautolu, pea mo e kaveinga, pea mo e lēsoni huluhulu. Pea ke hanga muʻa ʻo fakamaama kimautolu, pea ke kau ʻiate kimautolu ʻi he lotu hūfia te mau fai, pea mo e tali lotu. Mau fakatauange ke pānamu kakala atu ʻa e feilaulau te mau fai he efiafi ko eni. Ke hōifua mai ki ai hoʻo ʻAfio. Ka ke tau kau mo hoʻo ʻAfio he efiafi ko eni. ʻEiki, ko ʻemau lotu ʻi ʻi ai ha meʻa mo ha niʻihi teʻeki ke aʻu ki ai ʻemau lotu mo ʻemau hūfia. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻe toka ʻi maʻananga. Ke ke fakaʻau ʻemau lotu, tuku ke mau nofo atu ko hoʻo fānau, pea ke ʻafio mai ko homau hau. Maʻu ai pē. ʻOku mau fai ai e lotu mai honi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e ngaahi lēsoni huluhulu eni te u lau atu. Ko e lēsoni huluhulu eni ʻo e lotu fakafetaʻi. 72 e ngaahi Saame, veesi 18 ki he 19. 72 e ngaahi Saame, veesi 18 ki he 19. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Mālō Sihova ʻElohimi, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia tokotaha ʻoku fai meʻa fakaofo lahi, ke mālōʻia ʻo taʻengata hono huafa langilangiʻia, pea ke fonu ʻa māmani kotoa ʻi hono kolōlia. ʻĒmeni mo ʻēmeni. Lēsoni holoholo ʻo ʻetau lotu hūfia, 133 ʻo e ngaahi Saame, 133 ʻo e ngaahi Saame, veesi pē 3 te u lau atu. Ko e hiva ʻa e ngaahi ʻalu hake, ko e meʻa ʻa Tēvita. Vakai, hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai, ke nofo ha kāinga ʻo fakataha foki. ʻOku hangē ko e lolo lelei, naʻe lilingi ki he ʻulu, naʻe hifo ki he kavaʻe, ki he kava ʻo ʻĒlone. Naʻe hifo ki he kola ʻo hono kofu. Hangē ko e hahau ʻo Heamone, naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione. He ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova hono tāpuekina, ko e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Lēsoni holoholo fakaʻosi ʻo e hūfia, Kosipeli naʻe tohi ʻe Sione, vahe 1, veesi 10 ki he 11, hangē ko e ʻasi heʻetau tohi polokalama, ka te u lau atu ʻe au mei he veesi 10 ʻo tuku ki he 13 e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Naʻa ne ʻi māmani, pea naʻe hoko mai ʻa māmani mo e fou ʻiate ia, ka ka ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. Naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka ka ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Ka ka ʻilonga kinautolu naʻa nau maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻio, ʻa kinautolu tui pīkitai ki hono huafa. ʻA kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe ha toto, pe ʻe ha loto ʻo ha kakano, ʻumaʻā ʻe ha loto ʻo ha tangata, ka ʻe he ʻOtua. ʻĒmeni. Folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 629 himi, 619, te tau toe hiva. Siʻi lata muʻa ki Pētani ē, kau hoko mai ko siʻo fale. Ko eni hoku laumālie, ʻoku ou fuʻu liʻaki pē, ke faite ki ho vaʻe. Te u lau atu e fā, ʻa tau toki hiva pē ʻi he veesi fakaʻosi. Mālie e nofo lotoʻā, kau fie loto faleʻia. Ke u sio tonu ho fofonga, ʻāvea ʻa e loto kuo toʻoa, ʻo hanga kia kita. Māʻata, Lasalosi, Mele, kuo nau hiki ki he langi, ʻo loto ke ke afe pē, kiate au ʻo lau pehē, ʻo sio Pētani. pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu pea mo e fānau houʻeiki. Pea pehē kia Haʻa Matāpule. Tapu atu Tangata Faifekau, kae ʻumaʻā ho fale, tapu mo e tangataʻeiki Senitā Lahi, kae ʻumaʻā e Sētuata pea mo hono tokoni, pea mo homou ngaahi fāmili. Tapu atu pea mo e Sekelitali Siasi, kae ʻumaʻā e kau ngāue, talavou mo e finemui ʻo aʻu ki heʻetau fānau. Kae ʻatā mo au ke faingamālie ko eni ke tataki kitautolu ʻi he houa lotu hono ono ʻo e uike haʻamo 2022. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakatapu makehe atu kiate kinautolu kotoa pē siʻi kau taki lotu ʻo e uike haʻamo ko eni, kiate kinautolu kotoa pē kuo nau ikuna honau fatongia, kae ʻumaʻā kinautolu ke nau toki fakakakato honau fatongia ʻi he ongo ʻaho ko eni ʻoku tau hanga ki ai. Fakatauange pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ke kei kau ʻiate kimoutolu ke fakakakato ʻaki ʻa hotau uike haʻamo. ʻI mui pea toki fai e huluhulu pea toki fai ʻetau ongo tali lotu ʻe ua, ʻoku ou fakaʻamu pē ke kole atu ki he tangata faifekau, ʻi he lava ko ē ʻetau tali lotu hūfia, pea ke kātaki ʻo toki hūfi mai ʻa ʻetau tali lotu fakatouʻosi pē. Ka ke toki fakakakato mai he lava ʻetau tali lotu he lotu hūfia. Ko e lēsoni huluhulu ko ē ʻo e lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, Saame vahe 72, ko e veesi ʻoku fakatefito ki ai, veesi 18 mo e 19, talanoa tokua ko e Saame ʻa Solomone. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai kia Solomone, hangē ʻoku toe makehe. Ko e mole pē naʻa pehē tau hanga fakasiʻisiʻia ai ʻa e kau fatu Saame kehe. Ka ko e ʻuhinga ko e makehe ʻa Solomone, he naʻe makehe atu pē ia he naʻa ne kole ʻe ia e poto mei Sihova. Naʻa ne kole ʻa e poto, meʻa pē taha. ʻAtā e meʻa kotoa pē ke kole, ka naʻa ne kole pē ʻa e poto ke tauhi ʻaki ʻa e kakai ʻa Sihova. Pea ʻi heʻene pehē leva ʻoku mahuʻinga leva kiate kitautolu Mafua Laua, kau Kalisitiane, ke tau kiʻi fanongo ange ki he fakalotolahi ʻoku fai ʻe Kingi Solomone ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, pea mo e efiafi hono ono ʻo e houa lotu, ʻa e talanoa ʻa Kingi Solomone, ʻa e mahuʻinga ʻaupito pea mo e falalaʻanga ʻa Sihova ʻElohimi. Pea ʻoku toki pehē leva ʻe Kingi Solomone, he ko ia tokotaha pē, ʻikai ke toe ua. Ko ia tokotaha pē ʻoku fai meʻa fakaofo. Pea te tau ʻilo mei fē e fai meʻa fakaofo. Taimi ko ē te tau maʻu faingamālie ʻo lau e folofola, mei ia Sēnesi ʻo fononga mai ai ʻo aʻu ki he taimi ʻo Kingi Solomone. Lahi ʻa e fakaofo ʻa Sihova ʻElohimi. Mou meaʻi pē he ngaahi ʻaho ni, tokolahi pē e fanga ʻotua ia ʻi Melipoane ni, pe ko ʻAositelēlia ni. Ko ʻetau ʻofa pē ʻi ha taha pe ko ha meʻa ʻo lahi ange heʻetau ʻofa ki he ʻOtua, pea ʻoku tau ui leva ʻe tautolu ko e ʻaitoli. Ko e taimi ko ē te tau nofo sio ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ʻikai ke nau fai meʻa fakaofo kinautolu. Ko e taimi ko ē te tau sio ai ki heʻetau nofo fakafāmili, pea tau vakavakai ange, pe ko e koloa, pe ko e mafai ʻilo, ko e lahi ʻa ʻetau meʻa ʻoku maʻu. ʻOku ne lava koā ke fakanonga pe fakatōliʻa hotau fāmili? ʻOku ou tui ʻoku tau tali tatau kotoa pē ʻoku ʻikai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku totonu ai mo kitautolu ke tau fakaongo ki he Kingi Solomone, tau fakafetaʻi kia Sihova ʻElohimi, ko ia tokotaha pē ʻoku fai meʻa fakaofo. Pea ko e fakafetaʻi ko ia, fakafou mai ia ʻi he ʻOtua pē ko ia, fakafetaʻi hotau ngaahi fāmili, ʻi heʻetau hiki fononga te tau fai he taʻu ko eni. Ke tau lotu fakafetaʻi ʻo pehē mai. Ke tau fakafetaʻi. Kuo pau pē ke tau fanongo lelei, ke tau lava lotua kotoa e fakakaukau ko eni he ko e hau he lelei. He ʻoku nofo e fakakaukau heʻetau fāmili, tau fakaʻamu pē ʻa e lotu fakafetaʻi ke maʻu kātoa e ngaahi meʻa ko ē ke tau fakafetaʻi ai. Ke tau lotu ʻo fakafetaʻi, koeʻuhi ko e fāmili kotoa pē. Fāmili ʻoʻou, fāmili ʻoʻoku. Ke tau fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi tamai, ngaahi faʻē, mo e tokoua, kae ʻumaʻā e fanga makapuna. Ke tau fakafetaʻi koeʻuhi ko kinautolu kotoa pē kuo muʻomuʻa atu. Ko e ʻuhinga kiate kinautolu kuo nau siʻi pekia. Pea mo kinautolu ʻe toki hoko mai, ʻe nau toki hoko ko e tamai mo e faʻē, pe ʻe toki fanauʻi mai ke fakamoʻui ʻa e fāmili. Kole ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi. Māfimafi ko ʻemau Tamai. Mau lotu atu. Tama kuo fai kiate kimautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku mau lau ko e koloa pea mo e fakafetaʻi ki heʻemau moʻui. Mau taʻutu ʻo fanongo ko e tāpuaki eni pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku lavengamolū ai ʻemau moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē. Ke mau hoko ko e fāmili ʻa e hoko ʻa e tamai pea mo e faʻē, ko e taki ki he fānau mo e fakapuna. Mau fakafetaʻi neongo ʻoku ʻi ai homau faʻahinga kuo nau mamaʻo atu, kuo nau hiki atu mei he kauvai ko eni ki he kauvai ko ē, ka fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e fakaʻamanaki ʻa e fakatuʻamelie ʻoku ʻomi ʻe he folofola pea mo e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni, ʻi ai e ʻamanaki pea mo e tāpuaki ʻe toki hoko mai ʻamui ʻa e fua homau ngaahi manava pea mo e foaki pea mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻi he ngaahi loto fale kotoa pē. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi he meʻaʻofa ko ia, fakafetaʻi he tāpuaki ko ia, fakafetaʻi e tamai, fakafetaʻi e maʻu faʻē, fakafetaʻi e maʻu fanga tokoua, fakafetaʻi e maʻu tuongaʻane, fakafetaʻi e maʻu fanga makapuna ke fai ki ai ʻemau feohi pea mo ʻemau nonofo ʻa fāmili pea mo e nonofo ʻa kāinga ʻi māmani ʻoku mau ʻi ai. Fakamālō atu ʻEiki, ko ʻemau lea ia mo ʻemau lotu ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he houa ko eni, ke mau fai e fakafetaʻi kiate koe Sīsū, koeʻuhi ko e foaki, ko e hoko ʻa e tamai pea mo e faʻē mo e fānau makapuna, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi Sīsū, hoʻo foaki pea mo hoʻo tāpuaki pea maʻa homau ngaahi fāmili, hoko e ngaahi tamai ko e ngaahi faʻē ʻoku mau kau fakataha ʻi he siasi, ʻikai ngata pē ʻi homau ngaahi siakale fakafāmili, ka ʻoku hoko ʻemau feohi ʻi he siasi, hoko ʻemau feohi he fonua, pea mo e ngaahi fetuʻu ʻoku mau fetāʻuhi ai ʻi he māmani ko eni ʻOtua, ko homau ngaahi fāmili ia, ko homau ngaahi fanga tokoua ia, ko homau ngaahi fanga tuongaʻane ia ʻOtua, pea ʻoku mau fakamālō atu ʻEiki, koeʻuhi ko e meʻaʻofa ko ia, ko e fāmili. Fakamālō atu Sīsū, pea ke tākiekina pē ʻe he ʻAfiona homau ngaahi fāmili, ka ke mau ʻaho kotoa pē ke mau fakafetaʻi pea mau fakamālō kiate koe Sīsū. Ka ko e meʻaʻofa ko ia ʻo e fāmili, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻAfiona maʻa kimautolu. Mālō ʻEiki, mālō e maʻu fāmili, mālō e maʻu tamai mo e faʻē, mo e fāmili ke fai ai ʻemau feohi ʻi he māmani ko eni. ʻIo, ke fakapapauʻi ai pē homau ngaahi fāmili ʻoku mau fai e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tāpuekina mai kotoa e siasi. Pehē ki he loto mo e loto, ko fakalāngilangiʻi ho huafa. Mālō. Pea ke mau moʻui. Huafa pē ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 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 Ko e huluhulu ko ē ʻetau konga hono ua ʻetau hūfia. Kapau naʻa mou fanongo ki he Saame ko ē naʻe lau, ko e Saame 133, ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻiate kitautolu ko ʻetau maʻuloto. Ko e Saame 133. Pea mou meaʻi e fakakaukau, ko e talanoa, ko e tefitoʻi fakakaukau ko e Saame ko eni, ko e talanoa ʻo e fiefia mo e hākailangitau, koeʻuhi pē ko e uouangataha, pea mo e fekoekoeʻi, pea mo e feʻofoʻofani ʻa e nofo ʻa e kāinga. Ko e Saame ko eni kapau naʻa mou fanongo lelei, mou taukei mo ia. Ko e Saame ko eni, ʻoku ne talanoa ʻi he meʻa lalahi ʻe tolu, ke ne hanga ʻo fakaeʻa mai ai ʻa e mahuʻingaʻia ʻa e tuʻi ko eni ko Tēvita. ʻI he taimi ko ē ʻoku fai ai ʻa e uouangataha, feʻofoʻofani mo e fekoekoeʻi ʻa e nofo. Ngāueʻaki ʻe Tēvita ʻuluaki pē ko ʻĒlone. Mou meaʻi ko ʻĒlone, ko e fuofua taulaʻeiki lahi ia ʻo ʻIsileli. Ko ia tā ʻoku fuofua pea ʻoku hangē ko ē ʻoku tuʻu ia he hisitōlia he ʻoku ne hanga ʻo tofa e hala, ko e fuofua taulaʻeiki lahi ko ʻĒlone. ʻUluaki ia. Ko hono ua pē ko e taimi ko ē ʻoku talanoa ai ʻa Tēvita ki he lolo. Talanoa ki hono pani ko e fakakaukau ʻo e fakanofo. Pea ʻoku fakahoko ʻaki leva ia ʻe Tēvita e fakakaukau, hangē tofu e taimi ko ē ʻoku tafe hifo ai e lolo ʻi he ʻulu mo e kala ʻo ʻĒlone ʻo aʻu ki he kola hono kofu, hangē tofu pē ia ko e tō ʻa e hahau ʻi he moʻunga Heamone. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻomai ai e fakakaukau ko ia, ʻoku ʻi he fakakaukau pē fakamotuʻa, ka ʻoku toe māmā ange hono ʻomai ki he Fuakava Foʻou, ko ʻetau talanoa pē ki he lolo, ʻoku talanoa ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻetau talanoa pē ki he hahau, ʻoku talanoa ki he fatongia e Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ko hoʻomou meaʻi he 448, pe ko e 4 veesi. ʻA e talanoa, tō hifo ʻo hangē ko ha hahau ki homau ʻatamai. Ngaohi ke kelekele taau ʻa e funga maka ni. Mou meaʻi ko e taimi ko ē, ʻe ngaahi fāmili, ke tau hūfia ai ki he ʻOtua, ke nofoʻia kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau fakaeʻa ai ko e kau taulaʻeiki kitautolu ʻi hotau fāmili. Ko e tefitoʻi fatongia ko ē ʻo e kau taulaʻeiki, ko hono tauhi e fāmili ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻOtua. Fatongia ko ē naʻe fai ʻe ʻĒlone, ko ʻene fatongia fakatauhi ki he kakai ʻIsileli, ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻOtua, pea mo talangofua ki he ʻOtua. ʻUluaki ia. Pea ko hono ua, tau fakaafeʻi Laumālie Māʻoniʻoni ki hotau ngaahi loto fale, ki hotau ngaahi fāmili, he te ne hanga ʻo hā, ʻo tauhi kitautolu, ke tau feʻofoʻofani, ke tau fekoekoeʻi. Ko e Kosipeli ko ē ʻa Sione, vahe 1 veesi 10 ki he 13. Ko e kamata ko ē talanoa e veesi, ko e hoko mai e ʻEiki ki māmani, naʻe ʻikai ke pehē atu ʻe he kakai honau taimi ko hai ʻa Sīsū. Hoko mai, ʻikai ke nau tali ʻe kinautolu. Pea toe pehē leva ʻi he hoko mai ko ē veesi 12 mo e 13. Ka ko kinautolu ko ē naʻa nau tali ʻa Sīsū ʻi he hā, ʻi he tui, naʻe fakamafaiʻi kinautolu ʻe Sīsū ke hā, ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Fakamāfana mo fakafiefia, mafua ola ua. Faifekau ka mo e Setuata Lahi mo e siasi. He ʻoku ne ueʻi kitautolu, ke ʻoua te tau hangē ko e taimi ʻo Sīsū, ke tau tukunoaʻi ʻa e ʻEiki, kae hā, ke tau hanga ke tō lau. Ko e taimi ʻoku tau tali ai ko Sīsū Kalaisi, pea tau hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea mou meaʻi e ʻulungaanga e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku nau feʻofoʻofani. ʻOku uki kitautolu he efiafi ko eni ke tau lotu ʻo hūfia. Tau lotu ʻo hūfia ʻa e ngaahi taumuʻa langa hake mo malu ʻa e tamai pea mo e faʻē. Pea ko e talanoa leva eni ko e lotu ke tau hūfia ke ako lelei, mo ʻulungaanga lelei, mo falalaʻanga ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he fāmili pea mo e kāinga. Tau hūfia ke hoko hotau ngaahi fāmili ʻo hangē ko e fāmili ʻi Pētani. Fēfē, lata ki ai e ʻEiki. Koeʻuhi ke melino, mo feʻofoʻofani, mo fetokoniʻaki ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he fāmili. Ke tau lotu, ke tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi. Tamai, ʻAfiona. Ko eni ʻa e houa ke mau tangutu hifo ai ʻo hūfia ki he ʻAfiona homau ngaahi fāmili. Hūfia kiate koe Sīsū ʻa e malu, ʻa e hao ʻa e tamai mo e faʻē, ʻa e fānau, ʻa e fanga makapuna, mo hono uki kimautolu ʻa e mahuʻinga ki he kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou ko eni. Ke nofo ʻa e tamai pea mo e faʻē, mo e fāmili, mo e fānau, mo e fanga makapuna kiate koe Sīsū. Ke moʻoni pē ʻa e ngaahi fakalotolahi ʻoku mau fononga mai ai ʻi he uike haʻamo ʻo e taʻu foʻou ko eni. Ke ngaahi fāmili ke ʻuhinga ʻiate koe Sīsū ʻa e ngaahi moʻui. Hao mo malu e fāmili. Hao mo malu e fāmili. Mau nofo fatongia ʻEiki ʻoku ʻikai ko e fāmili. Fakamālō atu ʻEiki he ngaahi fakalotolahi kotoa kuo fai ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni ʻOtua. Ke ofongi homau ngaahi fāmili ʻa e mahuʻinga ke mau nofo kiate koe Sīsū. Pea mau nofo kiate koe ʻEiki, ʻe hoko homau ngaahi fāmili ko e lataʻanga ia ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki, ko ʻemau lotu ia mo e hūfia ʻi he efiafi ni ʻOtua, ke tekaki ʻe he ʻAfiona homau ngaahi fāmili ʻOtua. Tākiekina ʻe he ʻAfiona ʻi he taʻu foʻou ko eni, langilangiʻia pē ʻAfiona. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ke fononga ʻi he toenga taʻu. Mau lotu atu maʻa hoʻo faifekau, mo e tokanga folofola he efiafi ni. Fatongia he siasi, fatongia he fāmili. Ke ui ʻe koe e faifekau homau faiʻanga lotu, fai hono fakalaumālie kimautolu. Ko homau hopa ē ki he ʻAfiona, fuʻu mai hoʻo maama, fakamaamangia, pea ke fakaivia ia, fakamālohia he ngaahi taʻu kotoa, ʻa e fāmili. Mau lotu atu maʻa e kau faifekau kotoa pē ʻa e siasi. Kau ako, kau mālōlō, ʻa e kau setuata, mo kimautolu kātoa mo e ngaahi fāmili, mau ngaahi faiʻanga lotu. ʻIku mai ʻEiki hoʻo kelesi loloto ʻiate kimautolu he fononga ko mau. ʻOku ʻilo ʻa e fononga kapau he ʻikai ke kau e ʻAfiona, kau kehe homau fononga. Ko e fononga ʻa e ʻAfio, fakakakato mai ʻa e lotu ko hake atu. Ko e ʻaloʻofa ʻa Sīsū Kalaisi ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Poto pea ʻaoniu. Taʻemahakule pea e founga ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke faloa e ʻafo pea mei ʻitāniti ki ʻitāniti. Ka talamai ka mau ka lau ʻOtua pea ʻe fai punou mo ʻapasia ʻemau meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi, naʻe ʻikai ke tuku ai ʻa e lahi mo e ngeia ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke akonekina kimautolu ka mau ka lotu pea ke mau lea, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻIkai ke mau fakamatala e ʻOtua mo e taʻemahakulea ʻa e ʻAfiona. ʻE te mau ʻauha ai kimautolu faʻahinga tangata he mafimafi ʻa e ʻAfiona. Ka naʻa ke nofo e ʻAfiona, ke ke fakamatala koe ke lau Tamai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ke fānau fakatupu houhau ko kimautolu. Pea naʻe talu ai pea e faʻunga e fāmili ia naʻe langa pē mei he ʻAfiona. E faʻunga e nofo ʻa e kāinga mo e nofo ʻa e fāmili naʻe langa pē mei ʻitāniti. He ko hono tatau pē ʻona ia, tatau pē ia pea mo ʻitāniti. He ko ʻemau nofo ʻi hēvani, ko e nofo pē ʻa e tamai pea mo e fānau. Fakafetaʻi ai ʻemau moʻui he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻAne pongipongi na ne ʻaufongi kimautolu he takimuʻa lotu, e mahuʻinga e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ki he loto fale ʻo e fāmili. ʻA e efiafi ni, kuo fongi kimautolu pē niu vakai, ʻa e fatongia tāutaha ʻo e tamai, faʻē, fānau, tuongaʻane, tuofefine, aʻu ki he fanga mokopuna. ʻA homau ngaahi ngafa, mo homau ngaahi fatongia, mo homau ngaahi ui kotoa pē. Pea moʻoni pē ʻa e takimuʻa lotu he ʻaho ni ʻo fongi kimautolu, ʻe ʻikai ke tuʻunga ʻemau fai ʻa e ui ʻo e tamai ko e ʻuhinga ko homau ivi mo homau poto. Ka fai ʻemau tuʻunga e ui ko kimautolu ko e tamai, pe ko e faʻē, pe ko e tuofefine, pe ko e tuongaʻane, pe ko e mokopuna, ko e ʻuhinga pē ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ke ne hanga ʻo tataki kimautolu. Pea ko e tuʻungaʻanga ia hikinga lotu ʻuluaki ʻo e hono ono ʻo e ʻaho ko eni. Konga ʻuluaki ʻo e hikinga lotu hono ono. Ko e fiemaʻu ke mau fakafetaʻi he mataʻikoloa ko ia. Ko e matavai ia ʻoku tafe malingi ia mei loto ʻitāniti ʻoku talanoa ki ai e tohi Fakahā, mau inu taʻetotongi mei ai. ʻA e matavai ko ia ke ke hoko mai ko e tamai ka mau nofo atu ki hoʻo fānau. Pea ʻikai ke ngata he konga fakaʻosi ʻo e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni ʻa e mahuʻinga ke mau hūfia kimautolu. Mafua Ola, hangē ko hotau tala ē. Ko hotau uki ʻoku fai mei he niu vakai. Kuo pau ke fāʻūtaha e fāmili ia ko e ʻuhinga ko ʻetau koloa, ko e ʻuhinga ko ʻetau poto mo ha meʻa ʻoku tau maʻu. Ko e fāʻūtaha e fāmili ko e hangē ia ha lingi lolo ko eni ʻi he kola ʻo ʻĒlone. ʻA e tafe mai ko e tautolu, tafe touliki ʻa e tāpuaki mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻO lotoloto ia he loto fale ʻo e fāmili ʻaki ʻa e lau folofola. ʻAki ʻa e nofo taha. ʻAki ʻa e ʻilo ʻe koe tamai ho fatongia, ʻilo ʻe koe faʻē ho fatongia, ʻilo ʻe kitautolu fānau ʻa e tuitala mo e talangofua, mo e ngaahi fatongia, ke tau ʻuni kotoa e ngaahi ngafa mo e nafa. Fakatahaʻi kinautolu, pea ngaholo leva ʻa e fononga vaka ʻo e fāmili. Fakafetaʻi ai ʻemau moʻui, mālō ʻemau koloa, pea ʻinasi ai ʻa Mafua Ola ua, ʻinasi ai ʻa e ongo setuata, setuata lahi, he koloa kuo hifoaki mei he niu vakai. ʻI ho tamaioʻeiki, pani ʻa e ʻOtua ka ko e faifekau, ke fai homau akonekina he ʻaho ko eni, pea ko ʻemau lotu ai pē. Neongo ʻoku mau ʻohake ʻi he ngaahi faiʻanga lotu kotoa pē, ʻohake ke tāpuekina pea fakamonūʻia mai siʻono fatongia ko e tauhi ʻa e fanga sipi naʻe fakatau mai ʻaki e taʻataʻa ʻa e ʻAfiona. Kae ʻumaʻā e tauhi ʻa e tuʻunga fale ʻapi ko Filipai, leʻohi ʻapi ko Tuʻumonūʻia. Ka ko ʻemau lotu ia ʻEiki ke tāpuekina mai hoʻo tamaioʻeiki, fonongaʻanga ʻe 2022, tamani kuo honge faingataʻa e fononga ʻoku fai. Ka ko ʻemau lotu ʻEiki ke tāpuaki mai siʻi Haitelenisia, kae toenga kiʻi fānau, neongo nau kei ʻai tauangaʻa pē he kei toka e tamai fale tōliʻa. Ka ko ʻemau tui ki he ʻAfiona fakapapau, tuʻu e tangata ia. Fai e ngāue ia, fai e fatongia ia, tuʻu pē ia. Neongo e noʻo pē homau tauangaʻa. Ka te mau tuʻu mau tō fai ʻa e ngāue he ko e meʻa ia hangē ko e fakahinohino naʻe fai he ʻaho ni. Tuʻunga ʻemau fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e ʻaneafi. He ʻoku tuʻunga e ʻaho ni ko e ʻuhinga ko e fanafana meʻa e ʻaneafi. Pea ko hotau uki ia ʻo e ʻaho ni, ke tau langa ha kahaʻu pehē ni, ki ʻuhinga ki he kahaʻu ʻa e pongipongi, ʻaki hangē pē ko e fakahinohino ʻa e folofola, ke tala e folofola mei he kuonga mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Tāpuekina maʻa faifekau, maʻa e mānava kuo tō, ʻinasi ai e toenga siasi, ʻo maʻa kinautolu kotoa pē ʻo pē, siʻi toenga e siasi ʻo Mafua Ola ua, ko e nau siʻi kau fakataha mai, nau siʻi fokoutua, ʻi ai siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, mau kau talavou, kau finemui, neongo ʻikai ke nau kau, ka nau mamata mai pē he ope. Ke aʻu atu ai kelesi pea mo e tāpuaki pea mo e folofola, hikinga hono ono, ʻo uike haʻamo homau siasi, ʻi he efiafi ko eni. Tāpuekina, toenga ngaahi fatongia, Huafa ʻo Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio he falelotu ko e ki hēvani. Kelekele lotu, toetuʻu monūʻia. ʻOatu muʻa ke u fakafofonga atu ʻa e ngaahi tala tuʻutuʻuni ʻa e siasi, pea mo e fakamālō atu ʻi he tangataʻi faifekau. Mālō. Koloa folofola kuo tuʻutuʻu ʻi he efiafi ko eni. ʻInasi ai ʻa Mafuaola, pehē ki he sētuata, pehē ki he ngaahi fāmili siasi Mafuaola Ua. ʻOku mau lau ʻa e monū mo e tāpuaki ʻo hangē ko e fakalea ʻanenai. ʻOku fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo toe ʻomi ha ivi mo ha kelesi, mo ha monūʻia ai pē kiate koe mo ha moʻui lelei. Koeʻuhi ko e tauhi e tākanga sipi ʻa e ʻEiki naʻa ne ui kiate kimoua. Pehē ki he hoa mo e fānau. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Fai mai ʻene feinga lotu eni hono ono. Tau ke fai homau fakalotolahiʻi mo homau akonekina he ʻaho ni. ʻAmanaki toe pē ha kiʻi feinga lotu ʻe fā, ka tau ikuna ʻa e uike ko eni kae teu ʻa e hiki fononga. ʻE ʻalu e weekend ʻo tali mei muʻa ko hai ʻe haʻo he fononga ko eni. Ka koeʻuhi ko e fakalotolahi kuo ʻomi he folofola ko eni kiate kimautolu faifekau, tau tuʻunga e fakamālō atu kiate koe. Mālō. ʻIkai ke fakangalo. Hangē ko e taufa kuo tō. Ko ʻetau tamai fakalaumālie. Toka ʻi he ʻIkale ʻa e fahu, ʻa e ʻulumotuʻa, mo e fāmili, ʻo hangē ko ia ʻoku mou ʻai tauangaʻa ʻa Mafuaola ʻi ʻapi ko Filipai. Pea ʻoku mau tui ko e teu ʻa e fakahekeheka ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai he uike ko eni. ʻE tuku pē muʻa ke ʻoua naʻa tuku ai ʻa e lotu mo e hūfia ko e hala fononga pē ia. Kuo mou loto lahi, pea kuo mou loto toʻa he meʻa kotoa pē. He naʻe ui kimoutolu ʻe he ʻEiki ke mou fai e ngāue. Ko eni ia, ʻaho ni ia. Tau tuʻunga e fakamālō, fakamālō ki he faifekau ako, pehē ki he siasi Mafuaola Ua, koeʻuhi ko hoʻomou tokanga mai ki heʻetau failotu ko eni, toe pē kiʻi ʻaho ʻe fā, feinga lotu ʻe fā, pea tau ikuna e uike ko eni. Mahalo ko e fakamālō pē ia ko e manatu atu ko e malanga he Sāpate, ko au ia, pea ko e kātaki. Ko e failotu ʻauhū, ko Angelina Tolu, ʻa e pongipongi. Pea efiafi ko Hevaha Paseka. Pea ko e malanga he Sāpate ko au ia, pea ko e failotu he Pulelulu kahaʻu ko Vaimoana ia. Mahalo ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku ou manatuʻi ko eni, ka ha meʻa ʻoku taʻomia ʻe toki fakahoko atu he kahaʻu. Mālō. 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 Kimuʻa pea u fakahoko atu e kaveinga lotu kia Hengi, pe ko au. ʻOku ou fakaʻamu pē ke puke fakamālie ko eni ke fai atu e kiʻi fakamālō ko eni, ke kiʻi talavou siʻi ko ē, ko Tēvita Lātūkoi. Ko ia pē naʻa ne afe mai heni pea mo ʻene pā ʻi he taha e ngaahi ʻaho e uike ni, ʻo tuku mai ʻene meʻaʻofa ki Filipai. Tēvita, ʻoku ou fakafofongaʻi atu pē hoku kiʻi fāmili, we'd like to say thank you very much for your gift. Pea mau fakatauange pē ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua ʻi hoʻo tutupu ʻoku fai. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe, pehē ki hoʻo teti, pea mo hoʻo mum, pea mau ʻofa atu Tēvita kiate koe. Mālō ʻaupito, ē. Ko e kaveinga lotu ko ē ki he efiafi, ko hono kaveinga tefito ki ʻauhū kātaki. Ko hono kaveinga tefito ʻoku pehē mai, ko e malu mei he ngaahi faingataʻa mo e ʻahiʻahi. Pea ʻoku ʻi ai leva e lotu fakafetaʻi, ko e fakafetaʻi koeʻuhi ko hotau ngaahi nofoʻanga, mo e ʻapi, akoʻanga, ngoueʻanga, mo e ngāueʻanga. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fale mahaki, mo e ʻapitanga polisi, mo e kau tau maluʻi ʻo ʻEne ʻAfio, pea mo e pisinisi, mo e potungāue kotoa pē, ʻoku ʻaonga ki he fakalakalaka hotau fonua, tautautefito ki he taimi ʻo e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku hoko mai. Lēsoni huluhulu ki he fakafetaʻi, 90 e ngaahi Saame, veesi 1 ki he 3, Pea mo e 46 ai pē ngaahi Saame, pea ko e veesi ʻuluaki. Ko e konga hono ua ʻo e hūfia, ke tau hūfia ke fakahaofi kitautolu mei he ngaahi faingataʻa fakaenatula kotoa pē, ʻi he ala uesia ai ʻetau moʻui mo hotau ʻātakai, ʻa e ʻea mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻa e faitoʻo konatapu ki heʻetau fānau, mo e fakaʻauha ʻa e kolonavalasi mo e mahaki pipihi ʻoku tau moʻua ngofua ai. Pea hūfia ke tokoniʻi ʻa e ngāue ʻofa mo e tokoni kotoa pē ʻoku kau ki he moʻui lelei ʻa e sino, ʻatamai, pea mo e laumālie. Ko e lēsoni huluhulu, 121 ʻo e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he nima ʻo e konga, pea ki he Saame 23. Fakapē pē ke puke fakamālie ko eni, pea tau toki tuku e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Faifekau, kae ʻumaʻā e tangataʻi sētuata lahi, kae ʻumaʻā e ongo sētuata. Pea mo e siasi hono kotoa pē, siʻono tauhi ʻetau ngaahi fatongia maʻunga kelesi ko e uike haʻamo ko ē. Kei fakatauange pē, kei foaki mai ʻOtua Māfimafi maʻa kitautolu, ke tau kei maʻu mālohi, ke fakakātoaʻaki ʻa e uike haʻamo ʻo e taʻu 2022. Folofola himi te tau hiva tuku ai, ko e 656 e himi, 656. Ko e taʻu ē kuo ʻalu atu, pea ʻalu ai mo ia, ʻa e ngaahi ngāue feia atu. Lelei, ke kovi. Veesi fakaʻosi. ʻE, ko e taʻu foʻou ni, tau hanga ki he ʻEiki. ʻIo. Fefeohi ai pē ai, kae tafe maʻu tokoni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu hotau ngaahi fāmili maʻu ai pē, fai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. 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 Mālō, faifekau. Mālō, ʻaupito. Mālō. Mālō, faifekau. Mālō. ʻIa, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito sētuata lahi, mālō ʻaupito sētuata. Mālō lava ʻetau fatongia, tau kiʻi ʻaʻahi ki toetuʻu monūʻia ʻo maʻu lotu ai he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. ʻIa, ko ena ko ʻetau tala ena ʻauhu, sētuata fale, fakaʻaveʻave ai pē ʻetau matapā, pē ʻetau lotu ʻauhu. Nā. ʻIa, toe siʻi pē, toe siʻi pē ʻetau lotu. Mālō, faifekau. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō hai mo e kau leka. ʻIa. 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 Thank you, everyone. Mālō ʻaupito. Thank you. Wes. Thank you, Wesley. Wes, ko hai. Mano Kafoa. Mele, they leave and then I'll come back into your. Yeah. ʻIa. Okay. Mālō. Hi, Rachel. Hi, Olga. ʻIa, mālō kau fefine. Mālō. Sio ko lotu ke tau lupe, tala mai ʻoku kiʻi afe ange mo lele pē ʻa ʻapi. Mele, mālō sio ko e sio. Puna, mālō. Mālō. ʻE Folau pea mo Nancy mo Toa, mou toutou haʻu pē mo toki tau lotu, ē. Bye, Randall. Mo Nancy. ʻO ʻilo ʻena hola mai ʻena lotu eni. ʻAna tala mai pē ka. ʻIo. ʻOfa atu ki he fineʻeiki Folau. ʻIo. Mālō atu eni. ʻIo. ʻIo. Mālō. Mālō, ē. Tau toki feʻiloaki ʻa hengihengi. ʻIo, tau toki hengihengi. ʻIo. ʻIo. ʻOua te ke ʻalu vave.